Alung katuakmei rui padi. Kalung kaimei guay aman khou. ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ Israelmei guay tingsaengna bangmei Rav. Meic guayna nungai dai. Tau, tingguang lammei lum ho, alamei khou thu hei khou ta ring nganlou the. Kumna, meic guayna tau nungai na bammei hei, thow pa ni sw kai thay dai. Rey de mei tu Ravguangc rey de kaganv gaymei tiilou na the. Mi ti kaneimei khou asai tuang functionaries, chairman khatni secretary rui, asai hei ni khang kaganv gaymei tiilou ti zaeng rui, aramei tuang talented swmei, aniu kaina nunc swmei kaguay ni platform gaymei tiilou the. Khatni aniu nchun bam khwan sini neihlana nunc chak ngam nuh khang ni kaganv gaymei tiilou the. Hei ni ruc khou aniu tuang Christmas program ni kanei tuang, lakmei tinmei azuh ta galouna ram chuina ramlou nimei zaeng rui gaymei ta kailou the. Hei zaeng rui meic kaguayna aniu tuang chairman khatni secretary khang ban naina kummilou khou. Kumna khamliangmei kau naina bammei hei, ai kau pat la khe ni rui kau palou tu tho. Khamliangmei ta kau palou tha. Excited swna drama zauc ni dai. Meic guayna rui nkhwanna bammei, Tamriat Pang tuang drama team khou rui kaganv laalou kan di tho. Amu leader sw e, pastor kiu. Samei lung. Puimei lung. Pumei lung. Aliumei lung. Akhangmei lung. Namei lung. Maliu lung. Salan salan de kaina pi khay e. Duipui khou luangclou e. Gaymei dui thuan ringmei san hei rianrak khang nai. Ai tei ni kamei ra. Ati rianrak mai mak khou. Mimi tu noni dustbin khou lou o. Club tum nang ne dustbin khou lou o. Matik ta. Tuna amei dustbin khou lou ne. Wai na mang hei lou kha. September 2022 khou Sonam Student Union na cleanliness drive ta lou tuang the. Cleanliness is next to godliness. Here I am to say that you're my God. Good to me. Than mui no kau palou te. Linggaymei tiilou, he Jisu. Lungning kathan tiilou, Jisu lungning kum gaymei. Lungning gaymei tiilou, he Jisu. Zinglou, rui ti manga, nak mak na kaumei guang kan the. November khou, patmei ganv khou, lau guay ganv mak mak khe twna pui guay pu guay rui na, latding kasa la kan the. Merry Christmas, Happy New Year tuang program khou, photo session nai ni ta, pui nunc rui, mukni makmei nda kan the. Kalum si liangmei ganv tu sw nimei nunc rui kasam sa tuang e. Swanna, bammei ganv, gathering bammei ganv khou, any society rui lu ncham khang announcement sw dat mak khang tanna, pui nunc rui kaulou the. Yes! Merry Christmas buzan, suina saruk nung, choreography khatni alau kiammei pui nunc society kathui khou rui pat kan the. Thai mata, Student Union rui first sw kan e, second Sunday School Women Society. Mathang khou, pu nunc guay ni pana alau khang kanmei ganv khou na gay mak kan e. Ki akai kadak ni tu mak kan e. Yeah! Tingkai na swna thumh tuang gaychamei pu hei pharmacy khou tamre tangmei na khat rui na Stonobet hei ni. Meic rammei tuang account khou syan guay bam gay the, lau khou rammei thei zopar khou guay bam gay the twna, lu rey pui tatmei ganv khou, Botim manga Tamenglong town khou, mei sa, mei sa kau le. Kumzingmei tei swna padeih tuang twna, mi nimei, now sw nimei, send off sw nimei, program ganei nai e, gin twn ta ni. Singnei na swna, pangu kum hei, zaucna bammei pui guay rui, nganv guay rui, now bauna now swna mi tuang kailung khou ganv pi guay rui swt mak thei aniu guay ta ti ngai dat la the. Tau de, tau de, problem. BYF tuang songster rui, choir gate thangc rom ti manga, meic guayna public gate thangc rom ti. Victor pu tuang gari zanc, Zingguang twna kau ni tei. Kazanc kalai dat kan the kha tiang. Miss Azin tuang chaloi he. Ta kan he tram tuang ta kakhang a rammei youth kum kha interest mak ni mai ni sik tum na da mak dia. Tina tabui tan bam tuang. Hei cho, soup zang khang hei, kuka khou ma lou bam e. Hei ru bu khang sa. Singju khou tuang fry swna lou. Ke tei thau tuang idea sa. Idea hei kanei kan thum ni the tang khat na tuang. Ke thau cho phung parai ma. Nai di cho cameraman mei phung palou tiam thi. Sa ta than thi de hei ta ta kana. Pou sui hei thau tuang idea cha. Miss Guikhan. Yeah! Katu kabung da mei pun thau. Yeah. Mpu ta kiu kau mak ngam yak na ni gang khang. Ada. Nang tu ngam mei sua, chabung cham sua ma. Hoi mo di ding hai.